Таатта улууһугар барыта 16 оҕо тэрилтэтэ үлэлиир. Манна икки тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи хабыллар. Дойду үрдүнэн оскуола оҕолорун хамсааһына сүрүннээн түөрт хайысханан үлэлиир. Оҕолор бу үлэлэрин көрдөрөр быыстапка тэрийбиттэр. Биһиги улахан ситиһиибит диэн былырыын Үрдэл фестивалыгар бастакы миэстэ буолбуппут. Уонна биһиги председательбыт Сосновый Бурга лидер 21 века диэҥҥэ кытта сылдьар. Оскуолабыт иһинэн сэттэ үстэн тахса оҕо бар. Ол оҕолору барытын хабан олоробут. Девизпыт буоллаҕына өрүү үөһэ, өрүү ньики, чаҕылхай, сайдамнар диэн девизтаахпыт. Биһиги туспа организация буоламмыт бэйэбитигэр эмблемэлээхпит, гербалаахпыт. Уонна биһи оскуолабытыгар активка уопсай аҕыс алта оҕо киирэр. Иккис кылаастан саҕалаан уон биирискэ дылы ылабыт. Урут октябренок пионер комсомол баар эбит буоллаҕына, билигин оҕолор бэйэлэрэ тэрилтэлээхтэр. Дойдубут сайдарын туһугар сыал-сорук туруорунан үлэлииллэр. Фестиваль биэс түһүмэҕинэн ыытылынна. Биир сэргэх тэрээһининэн бэйэни билиһиннэрии түһүмэҕэ буолла. Бүгүҥҥү тэрээһин наһаа да үчүгэй. Араахна активист оҕолоро кэлбит. Кимнээх кыйахтара диэххэ бэн? Би. Бэппэ ким кисээн ол кыйа диэхэнэбин. Бу тэрээһиҥҥэ оҕолор кэлэннэр сыанаттан кыбыстыбат буоларга, бары бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордуу буолан сылдьалларыгар, лидерскай качестволарын сайыннаралларыгар үөрэнэллэр дии саныыбын. Бу оҕолору түмэр наһаа үчүгэйдик. Мына ыраахтан сылдьар доҕотторгун көрсөҕүн, атын дьоннору билэҕин, көрсөҕүн, организацияларга туох баарын билэҕин. Онно бээҕэр буоллаҕына маннык опыттанаҕын, дьоннору кытта кэпсэтэҥҥин, онтон кыбыстыбат буолаҕын диэххэ. Бу курдук дойдубут инники эрэллэрэ түмсэн, санааларын атастаһан, үлэлииргэ-хамсыырга өссө кыах ылан тарҕастылар. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.